Pulang lam suku jotonai tonai tawde bohu sono Alto Entertainment Europe channel thumbnail te title nu indro busi makna te saimang kana nai kha khlayo tirin o video wo tawde buk song tabo belai khina social media wo viral ngai singo sini o tirpra haste wo tamo hanga ke obonor no saimia no saiman na bagse tini ang noroni buskang ko find dong sakhayo tabunor na ang full details sai khna rwana khoroksa politics by thengai tongnai te politics o himai tongnai bini mung ungkha potmalochon tei bini busajik tomasama no atkasa kemahoi thangka tei amoni yagulo kebangma bororo wana jaklaikha tei potmalochon bo Facebook o bini Facebook page bo upload khairika ani busajik boro jani thangka je nongnai rokno kisa ano o contact number call khaiti hinai bo aro bo text khaireka hangka ke joto borok saiman baika o tirpra hasteni tamo wanjai hindi tamo tipra sahni joto saiman kha tei amoni yagulo social media o belai khino viral ngai phaika tei omno tuino tabo belai khino chini tipra sahlo borok bo wana raijak fiaba tabuk je o bukhujik kamanai bo ba thei de thangka na bosai bai de khari thangka na bini dolong na aro de thangai tongai kha phiago tabu su jora tei khuspa taphano koroi awoni bage belai khina bufa te buma wana jakha hanga tapu te bukuk song abono je nugnai ro kisa o number contact khayei sahor jadi hinai se tabo o contact number rijak phiaba je nugnai je saimanai hingka hingke borokni bagoi belai khina benefit tongnai tamo hangka hingke rang kwbang mano mannai je sahori mannai abotei hinai or Facebook page o post khairika hangka belai khina kaham kok tamo hangka hingke tabuk je kemawoi tongmani phiaba belai khina wanama singsa tangai hingka hingke nang 10 baide bothari sijakha na attack de klasi jakha aboni bagui no belai kheno wana laijak phiaba tabukni je society rok belai kheno hamya o society o chini tipra saluku rok no 10 rok attack khainani mangse em nahari dong ngang ke chini tipra sarok tangi thia tongnai ba borok ni le em se naharjak e obotuino tini belai kheno wana laijakha tei belai kheno mukti kuplung chini khoroksa politics o himnai potmaluchon hangke takutei buksong noro bujima khana kha khlai tini o video o no paithak jora video nai tong no belai kheno hambai।